Itu pakai motor yang mana ya? Kayak ada gua. Bang, ini lah. Ini apa? Bang, tadi gua pakai motor yang mana ya? Abang tadi naruh motornya di mana? Enggak bang, tadi di sini motor gua, tapi gua lupa naruhnya di mana. Kuncinya, tadi saya lupa naruh di mana motornya. Oh ya udah, saya cek dulu ya motornya yang mana ya. Lama banget. Wah, asem iki motore. Eh. Gimana sih, Mas? Ya bang, maaf bang ya, makasih banyak nih, saya lupa soalnya. Ya, balik aja jam gitu ya. Ya udah iya bang. Ya, bang nanya kalau arah Senayan mana ya? Ya, nggak tahu dah. Coba lu ikutin arah mata angin. Ja. Tak dulu. Gua nggak ada duit bang. Mana? Ya wes, ki duit, go kowe gajian melas. Ya udah makasih ya mas. Ya, mana dah? Ya. Kenapa, Bang? Abang, gua ngantuk, sumpah dah. Makanya, lu kalau ngantuk jangan ke toko. Belanja lagi. Tanya dong.